Tahukah kamu, kucing adalah hewan yang penuh misteri dan keunikan? Pertama, kucing memiliki 32 otot di setiap telinga, memungkinkan mereka memutar telinganya hingga 180 derajat. Kedua, kucing menghabiskan sekitar 70% hidupnya untuk tidur. Jadi jika kucingmu tampak selalu malas, itu hal yang wajar. Selain itu, pola hidung kucing sama uniknya seperti sidik jari manusia. Tidak ada yang sama. Fakta menarik lainnya, kucing tidak bisa merasakan rasa manis karena gen untuk tidak aktif. Namun, mereka sangat sensitif terhadap getaran bisa mendeteksi sebelum terjadi. Sebelum akhir, kucing mendengkur itu hanya tanda bahagia, tapi juga cara alami mereka untuk tumbuhkan diri. Keren bukan? Kucing memang teman yang unik sekaligus